on see , juba läks või ah. ? head kuulajad , alustame selle semestri kaheksanda kõnekoosolekuga . täna oleme esinema kutsunud vilistlane Indrek Tarandi , kes kahjuks peab siis jätkama meie Ukraina-teemalisi arutelusid . Lepime kohe kokku , et kui Indrek on rääkimise lõpetanud kuskil noh , nii neljakümne minuti pärast , siis , siis tulevad küsimused ja , ja küsimuse esitamisele eelneb siis alati ka tutvustus , et kes räägib ja , jah , just . mikrofoni tuleb . mikrofoni , jaa , võtke mikrofon . tõstke kä- , tõstke käsi ja ma toon mikrofoni . aga jah , annan sõnajärje üle , jaa , ei , sul peaks töötama . okei okay. . Tervist , head seltsivennad ja muud akadeemilised kodanikud , ei ole vanemal inimesel paremad , perioodi elus , kui ta saab oma akadeemilises kodus õhtut veeta e, . nagu juba öeldi , pean ma kahjuks jälle rääkima Ukrainast . ja mis seal salata , ei ole esimene kord elus rääkida asjast , millest sa midagi ei tea . aga püüame ära teha . et kahjuks võib-olla on see õige sõna , sest kahjuks on nagu me kõik teame , sõda ja ja sellega kaasnevad , sellega kaasnevad äh, traagilised ja inimsusvastased asjad . näiteks just praegu jällegi näppisin nutiseadet ja sain teada , et äh, Mariupoli-nimelises linnas olla olnud draamateater oleks teadnud , oleks võib-olla kunagi käinud mõnda etendust vaatamas , aga nüüd selgub , et selle vägev Vene armee on puruks pommitanud . aga et Ukraina teemasse õieti sisse elada , liikusin ma koduses raamatukogus ringi ja otsustasin alustada Aleksander Puškini tsiteerimisega ja tema on meil teatavasti kirjutanud poeemi Boltava . ja siit täitsa juhuslikust kohast tegi , tegin lahti ja mulle tundus , et see tänane jutt võib niimoodi alata . Ukraina umbselt kees ja kihas , maa hõõgus ammu salavihas aeg lootust ammutavat näis taas mineviku verepulmast , suust suhu aga sosin julmast ja peatsest rahvasõjast käis . päev-päevalt sigis rohkem sappi , ma seepa vastu tõusis tusk ja Rootsi raudpead ootas appi ju tuulepeade lapseusk . pilk nagu ikka , morn ja mustav , ma seepa Peetrile on ustav ta lauas voolab jutt ja viin , ta endiselt Ukrainat haldab ja nagu ikka südant valdab , ükskõiksus tal nii seal kui siin . miks Hetman tegutsemast hoidub , nii nuriseti noorte seas ? miks võimukepist rauga eas , kui särtsakamgi süda roidub , tal kinni hoiavad veel käed ? aeg oleks kütked heita turjalt , nüüd otse Moskva peale kurjalt peaks põrutama meie väed kui oleks vana Dorošenko , noor Samoilovitš või ka veel palei, ehk jälle Gordienko eestvedajaks meil sõjateel , siis häving mõõral maal ei tabaks me kasakaid keskjääd ja lund ja rõhutud Ukrainas vabaks , kõik polgud saaksid sama tund . no ütleme nii , et kakssada aastat tagasi . Puškin nägi ette sündmusi , aga ta tuletas need muidugi selle geograafilise piirkonna ajaloost . ja nüüd , et mitte raisata kokkutulnute kallist aega , ma loeksin lühidalt ette oma kondikava , millest ma mõtlesin pisut juttu rääkida ja ma kordan veel kord , et ma ei ole ekspert , arvamusliider , ega ammugi Ukraina asjatundja , ma ei oska isegi ukraina keelt . aga et võiks rääkida sellest ja kõik kommentaarid , vahelesegamised , vahelehüüded ja küsimused on muidugi teretulnud , et mõned asjad , mis Putinil valesti välja tulid ja mõned asjad , mis meil Eestis võivad selle sõja kontekstis valesti minna . ja lõpetuseks võib-olla natuke kirjandusklassika . et esiteks , nii palju kui me oleme võimelised Vladimir Putini verbaalsest esitusest aru saama ja see ei ole mitte lihtne , eks nagu me teame , tema väljendus viis ei ole inimesele lihtsalt arusaadav . aga üks tema muredest on läbi aegade Müncheni konverentsist kaks tuhat seitse alates olnud , et NATO on Venemaa sisse piiranud ja ähvardab igalt poolt Venemaale kallale tungida . Et tema peab seisma selle vastu , et NATO ei tungiks tema koduõuele ja ei ähvardaks Venemaad ja suurt vene rahvast . teiseks on ta väidetavalt ise , aga võib-olla siiski mõningase abiga kirjutanud mingis sumbuurses vene žurnaalis pika teadusliku artikli , muide Stalin kirjutas ka teaduslikke artikleid väga sagedasti . et ähm, selline haigus ilmselt on Kremlis nagu majavamm , et inimene , kes sinna satub , hakkab teadlaseks . ja teadus ütleb et Ukraina rahvast ei ole tegelikult olemas . ja , ja Putini eesmärk lihtsalt territooriumil , mida kutsutakse Ukraina , on aidata omaenda rahvast vabaneda narkomaanidest ja natsidest . nii oli alguses , eks , aga Ukraina rahvast olemas ei ole . siis oli võib-olla mõttes näidata Vene sõjamasina suurt võimsust , sest nagu me teame , Vene relvad on õigukuulsad ja kogu see Russkii Miri selgroog põhineb varsti peaaegu sajanditagusel sündmusel , et kirsasaabas külastas Berliini nii et see eesmärk oli ja siis loomulikult oli eesmärk ka näidata , et Vene majandus on väga võimas ja kõik NATO ja Ameerika ja fašistide jutud sellest , et mingite sanktsioonidega saab murendada . seda süsteemi on jama no . võib-olla oli veel midagi , ma ei , seda infomassi on nii palju , et ei jõuagi ju kõiges järge pidada , et meil on isegi seltsis ju väga häid järjehoidjaid , kaasa arvatud Saks näiteks ja vahel kaasa arvatud Kross ja paljud teised ja kes on meie sisemist listi lugenud , siis me näeme , et meil on iga granaadiheitja kohta ka kaks teadlast , kes täpselt oskavad kirjeldada , kuidas see käib ja kust seda saab kõige kiiremini ja odavamalt . aga hakkame lõpust siis peale , et , et kõige vaieldavam praegusel hetkel on siis see, see neljas tees , et Vene majandusele sanktsioonid ei mõju või nagu ütles see, mingi Kremli telestaar mingis Raekojas , et te võite nüüd endale uruauku pista , need sanktsioonid . ja nagu ütles ka Lavrov , et ongi väga hea , kui rubla kurss natuke langeb , sest siis me saame nafta eest palju rohkem rublasid kuna dollarite hulk jääb samaks , aga rublade hulk kogu aeg tõuseb ja siis me saame pensione tõsta eh? . ei ole Lavrova asjata mingi moos poliitökonoomiat õppinud , täpselt nii ongi , muide . et see küsimus teda ilmselt ei huvita , et kui palju nende rublade eest parasjagu kaupa saab . aga nagu me vene ajaloost teame , ega see ei huvita ka keskmist venelast väga palju , palju rublade eest kaupa saab , sest ta on harjunud kaupa mitte saama või siis vähemalt kauba keskel olles omama mitte liiga palju rublasid . nii et äh, ainukene ja kõige kindlam indikaator , mis meil on , on see , et äh, Vladimir Putin tegeles viiendal sõjapäeval ehk esimesel märtsil anti teada Kremlist . ta tegeles majandusega , ta ei tegelenud üldse spetsiaalsõjalise operatsiooniga , vaid tuli teade , et president tegeleb täna majandusega ja tegelemise tulemus oli see , et Vene börsi jälle ei avatud . ei ole muide tänase päevani avatud , kuigi lubadus oli , et president tegeleb majandusega . et see on nagu kõige kindlam indikaator , et , et no ei pea see tees . ja me võime muidugi mõnuga lugeda kõiki neid graafikuid , mida OSCD ja Maailmapank ja kõik välja annavad , et et mismoodi see projektsioon on, on , mida kõik , kes kõik Venemaalt lahkuvad , no see jälle rikastab Venemaad , sest eks ole , oli ju miljardi eest neid Airbusse ja Boeing uid liisitud . ja nüüd need saab kõik natsionaliseerida . jälle Venemaa võitis , miljard nagu maast võetud , need lollid <laughs> andsid meile lennukeid aga üldiselt see on kõige aeglasem meede , mis , eks ole , erinevad gurud ütlevad , et kui kiiresti Vene majandus kokku kukub , aga kokku ta kukub . et selleks on tänasel päeval juba küllalt palju andmeid , et , et nähagi , et , et mingil hetkel jõuab see kõigi kaugematesse kolgastesse ja saadakse aru , et meie majandus enam ei toimi . mitte et see vene ajaloos esmakordne oleks , neil on seda ette tulnud varemgi , aga noh , siis on ikka alati tulnud mõni energiline komissar või , või ja pannud majanduse jälle käima . aga praegu , kahekümne esimese sajandi majanduses see nagunii sama lihtsalt ei lähe , et mingit autarkilist ime saja kolmekümne viie miljonise elanikkonnaga väga suurel territooriumil , seda mina ei kujuta ette . nüüd teine punkt oli muidugi , et juba ammu , ja mäletame , me ütleme , eks ole , et äh, kohustus korras , et Ukraina sõda ei ole mitte kakskümmend neli veebruar kaks tuhat kakskümmend kaks alanud , vaid see algas juba Krimmi ja , ja Donetski ja kõigi nende ründamisega siis kaks tuhat neliteist ja nagu ma just lugesin , sõda on tegelikult relvane , et et muidugi on territoorium , kus on hea läbi käia , seal on sõda ka . aga nüüd pidi Vene sõjamasin näitama , kui äge ta on ja ilmselt Vladimir Putin koos Tallinnas siis seda saja nelikümne esimest laskur diviisi või mis asi meil siin oli Keilas ja Tallinnas , et mille staabi olema olnuvat olnud, olnud seesama Gerassimov , kes nüüd on seal pika laua taga koos selle . ja ütlevad , et jess , et see Gerassimov , ma olen haruldane leid sest mehel on tänu meile unikaalne kogemus , kuidas viia relvajõud territooriumilt välja , ilma et intsidente oleks no, . ma mäletan üheksakümne neljandal aastal suhteliselt läksid ära , tõsi , kola oli palju ja selle rongi peale saamisega oli raskusi , aga need ületati . aga selgub , et see Gerassim on vahepeal nii peeneks meheks läinud , et et kui presidendi administratsioon ja peaminister Medvedjev ja teised vene mõtlejad Riigiduumas on eraldanud palju rublasid , et teha vene relvajõud kaasaegseks . Gerassimov ei ole olnud rumal mees , ta on näinud , et raha on palju , seda saab teha ja ta on pannud käima ühe maailma paremaid videoklippide tööstusi , sest me oleme ju Youtube'is kõik saanud näha ja ja venelased ilmselt palju rohkem kui meie , neid imelisi videoklippe üheksakordsel helikiirusel liikuvatest nähtamatutest tuumarakettidest , mis , mida kellelgi ei ole , ainult venelasel on . siis me oleme näinud mitmeid videoklippe senitundmatute võimetega tankidest , kuigi me oleme näinud ka üheksanda mai võidupüha paraadil Mausoleumi ees ise süttinud võitmatut tanki . selle nimi oli vist Armata . ja no selliseid , ühesõnaga juhtkond vaatas Gerassimovi toodetud videofilme ja jäi uskuma , et see on meil kõik olemas . mitte ainult ladudes , vaid ka väeosades ja me oleme harjutanud nende peale . ja kuidas see noh , Ameerika luureküsimus on siin väga huvitav , esmakordselt ma näen , kuidas luure kasutab enda salalisi andmeid avalikustatud kombel tulemuste saavutamiseks . aga et ma usun , et vene juhtkonnal oli siiski täitsa tõsine plaan , et ongi kahe päevaga . mis iganes on selle kauni linna peatänav , Kiievi peatänav , vat , et seal me teeme paraadi ja siis kõik tulevad soola ja leivaga , nagu meil nõukogude aegsetest filmidest on näha ilusad Ukraina tüdrukud kõik tulevad , no ei tulnud . ja sõltumata sellest , kuidas Ukraina arvutab venelaste kaotusi või kuidas venelased ise neid kaotusi arvutavad , on selge , et need on piisavalt suured . ja täpselt samamoodi , nagu mitte keegi ei tahtnud uskuda Talvesõjast tulevaid reaalseid teateid esialgu , ei Londonis , ega kuskil mujal . aga nad on tõsi , et praegu on sõjaudu , me ei näe sinna sisse . aga teine asi , mida Putin ei saavutanud ja ma arvan , et see tekitab talle tohutut pettumust ja raevu , isegi palju suuremat raevu , kui see tema kaatri kadumine kuskil Itaalia sadamas . et , et mis mõttes , et oli tankiarmee enam ei ole , olid lennukid , enam ei ole ja kus on need pagana Iskandrid , mis Kaspia merelt võivad liikuda nähtamatult üheksakordse helikiirusega ? ma kujutan ette , kuidas see Gerassimov seda tegi , see heliriba keriti nii kiireks , lihtsalt , et Putin . vot niimoodi oli . nüüd kolmas asi on see , et , et ma pean oma häbiks tunnistama , et ma ei ole kunagi aru saanud , mis asi see Ukraina rahvas on . selle territooriumi kohta ma olen erinevaid kaarte näinud ja , ja tõepoolest ka seesama Puškini poolt kirjeldatud Poltava lahingu tõttu tean , et isegi rootslastel on olnud ebaõnne oma vägedega sohu eksida . aga minu isiklik kogemus on olnud pigem negatiivne . ja . ja see ei ole Ukraina rahva süü , see on minu süü , ma olen kohtunud valede indiviididega , kes on alati tahtnud nõudevõimu propageerida ja ja Eesti NSV struktuuriski olid paljud Ukraina seltsimehed nagu ka Moldova seltsimehed aga ütleme nii , et äh, ei ole minus olnud erilist äh, soovi tungida nüanssidesse , et mis vahe venelasel ja ukrainlasel õieti on või mis asi see valge venelane on , ühed slaavlased kõik ja minu nooruse ajal ühed kommunistid kõik . ja ma pean seda häbiga tunnistama , sest ma olen eksinud . see , mis ei ole sajandite jooksul õnnestunud ei poolakatelt ei juutidel , ei venelastel ega kellelgi on Vladimir Putinil lühikese ajaga õnnestunud . territooriumil elavad erinevad hõimud , sealhulgas vist ka krimmitatarlased elavad vägagi kaasa Ukraina demokraatliku võimu enesekaitse sõjale vene agressori vastu . ma ei tea , et ühegi rahva genees oleks nii kähku käinud . ja ma kardan , et see ei olnud Vladimir Putini eesmärk , kui ta alustas sõjalist erioperatsiooni . no ja viimaks oli siis see , et , et NATO oli tunginud Ukrainasse kuskil kahe sõjanädala järel juba hakkas ju ilmuma ka aga... , ma ei mäleta , kes see geen- , geenius ah, , see oli Vene Föderatsiooni saadik ÜRO-s , kes näitas mingeid virmaliste pilte koosolekul ja ütles , et siin on näha , et äh, bioloogiline relv . ma ei tea , lapsepõlves Fred Jüssil olid sama ilusad need firmaliste pildid ja alati DDR-i slaidide peal oli ilmutatud firmaliste pilt , mul on see lapsepõlvest meeles . nüüd järsku mingi kurk ÜRO-s näitab firmaliste pilti , ütleb , see on okay, keemiarelv . no mis teha , aga see , oli veel tore , et ega see keemiarelv ei oleks ju ise Venemaad rünnanud , selleks olid ameeriklased välja koolitanud ka terve hulga mingeid tuvisid , kes pidid farmidest lendama ja , ja seda siis külvama üle Venemaa püha territooriumi ja ütles , see oli , ma olen mingi perioodi oma elust viibinud ka ekstsellentside ehk diplomaatia seltskonnas ja ma tõesti sellist kogemust ma ei tea , et et ÜRO saadik päriselt süüdistab teiste riigi koolera levitamise kavatsuses oma riigi vastu . kui Vene Föderatsiooni saadik ÜRO-s oleks tuttav kindral Põderi käskkirjaga , kuidas Valga rindel Eesti Vabadussõjas pidi vägi esimese puhkeasjana korraldama ka latriinide tegemise kindral Põder oli väga täpne selles , määras täpselt , kui palju kuuseoksi , kui laialt , kui pikalt , kui sügavalt . ja ei unustanud lisamast , et ka mitmesuguseid hügieenimeetmed pärast protsessi on olulised . kui kahekümne esimese sajandi riik kardab koolerat , sest tuvid toovad seda NATO-st mm. , aga selle peale ei tule isegi India peaminister Modi ehitab iga päev ühe Tartu linnatäi ja kuivkäimlaid , sada kümme tuhat . tõsi , osa rahvastikust protesteerib selle vastu , aga see ei peaks Venemaad puudutama . Venemaa on siiski tsivilisatsiooni häll . nii et ühesõnaga , NATO tungis peale , mis siis saavutati ? no koolera hoiti ära , ma saan aru , kuigi veel pole kindel , sest et ega see levib ka , kui matmata laibad on , võib ka tulla jälle nakkushaigus . ja aga seal loendis oli ka , et NATO lüüakse välja kõigist nendest riikidest , kuhu ta ebaseaduslikult laienes , sest kunagi Helmut Kool olla Gorbatšovile öelnud , sest kirjutanud , ma ei ole ühtegi kooli kirjutatud dokumenti näinud , küll aga ma olen näinud mitmesuguseid Moskva publikatsioone justkui , kus on kirjutatud , et kool justkui lubas ja see vana Puška , et me lööme NATO sealt välja ja noh , tulemus on siis , et ilmselt Soome ja Rootsi liituvad NATO-ga . et nii palju siis vene edust Putin mõtles ja saavutas . aga nüüd lühidalt ka veel sellest , et selle taustal ja ilma igasuguse naljata , eks ole , meie küsimused on siin sageli , et kas Narva on järgmine ja mingi sumbuurne instituut oli publitseerinud materjali , et ega me selle Ukrainaga ikka ei piirdu . et me võtame need Nõukogude võimu all olnud legitiimsed Vene alad jälle tagasi ma ei saanud täpselt aru , kas Soome ja Poola suurvürstiriik läksid ka sinna alla või ainult Balti riigid , aga selliseid ähvardusi , eks ole , siis kõlab ja meie vaatevinklist , kui me vaatame seda juurpõhjust , noh , eks me väikest viisi fašistid ja narkomaanid oleme muidugi ka , ja noh , need , kes on Konstantinoopoli all õigeusu kirikus , need vältimatult on ka siis Moskva patriarhi poolt homoseksualistideks kuulutatud , kelle vastu tuleb ka sõda pidada . aga küsimus on vene kodanikest ja vene Russkii Mir ja vene valitsus ei jäta omasid maha , nagu nende propaganda põhitees on , me kaitseme neid igal pool ja me jõuame selle juurde , et kujunenud olukorras tuleks hinnata ausalt enda pingutusi kolmekümne aasta jooksul , mõnikord väga sagedasti , võib-olla liigagi sagedasti , me oleme kasutanud sõna integratsioon siis igast kooseluvorme on muidugi olemas , aga et noh , ütleme nii , et minu maitse järgi me oleme olnud küllalt edukad kohaliku elu korraldamisel koos Nõukogude tsiviilokupatsioonipärandiga . aga on olnud ka puudujääke ja need puudujäägid on alati olnud sellepärast , et reaalpoliitika on olnud nii , nagu ta on ja me võime üksteisele siin nii-öelda parteilisel kaalutlusel näpuga süüdistada , et sina ei teinud , sinu pärast ei teinud , sinu pärast ei teinud , minu pärast ei teinud . aga süüdlase otsimine polegi praegu kõige olulisem , oluline on , me ei suutnud teha . ja ei oleks mina suutnud Narvas kuidagi läbi viia kolmkümmend aastat tagasi ideed , et me hakkame kõike eestikõelises koolis õppima aga võib-olla Pärnus oleks suutnud , näiteks kaks aastat tagasi Pärnu kooli vene kooli direktor , venelane sulaselges eesti keeles ütles mulle . ma olen kümme aastat palunud , et lõpetage see vene kool siin ära . aga linnavalitsus ei lõpeta , sest isegi , kui volikogu liikmed saavad aru , et seda saaks teha , siis Tallinnast öeldakse , et ei tee . see on punkt üks . Vene agressiooni hind kallid vene kodanikud , kallid vene emakeelega Eesti kodanikud , kallid halli vatimehed , see hind teie jaoks on , me kõik maksame ühiselt kõrgenenud gaasi hinda , nii edasi , sanktsioonid oi, , oi-oi-oi . Teie jaoks on see hind see , et te saate paremat haridust , see hakkab olema eesti keeles , esimesed septembris kaks tuhat kakskümmend kaks , punkt ja mingi jura , et meil ei ole õpetajaid , me ei saa , me ei jaksa , oi kui valus . seda me ei kuula lihtsalt . kui Eesti lapsed viidi Siberisse neljakümne üheksandal aastal . kellelgi ei tulnud pähe küsida , kas seal on ka juba piisavalt Eesti pedagoogi ette veetud . pandi Vene kooli ja nii kui Miška , õppisid aasta pärast , olid juba täitsa head õpilased ja venekeelse hariduse ärakeelamine ei tule mitte meie erilisest vaenulikkusest vene keele ja vene kultuuri vastu , vaid see on reparatsioon ja ühtlasi aitab kohalikel inimestel paremini aru saada ümberringi toimuvast . kus me väga suurt viga ei ole praegu teinud , aga oleme võib-olla eelnevalt teinud , ja see on jõle keeruline vaidlus , et mida tasub liberaalses ühiskonnas ära keelata ja mida mitte , aga no viimaks me , eks ole , mingid kõige jõhkramad vene kanalid , nende levi nagu tõkestame . tõsi , sellest saab mööda minna ja , ja ega siis Nõukogude võimul ei õnnestunud ju Ameerika häält ka täielikult vaigistada , et ikka , kes tahtis , sai kuulata . aga üldise igapäevase keskmise elaniku jaoks on põhimõtteliselt tsensuur vajalik , sest siis te lihtsalt nagu lihtsa vaevaga ei satu sinna porisse ja see on meil nagu juba päris hästi tehtud , kusjuures kohaliku venekeelse toodangu vastu ei ole meil midagi , toodame aga edasi nii meediat kui mis tahes sotsiaalmeediat , et mingit vaenu ei ole , et siin nagu pool punkti , ma arvan , juba skooritud nüüd kõige keerulisem küsimus on või kõige otsustavam küsimus on see , et me kõik teame , et meil on Vene kodanike käes päris hulk igasugu huvitavaid tulirelvi . ja nad on moodustanud isegi väikeseid seltsinguid , mis harrastavad nendest laskmist ja nende kasutamist . see probleem ei ole uus aga on minust loomulikult palju pädevamaid hindajaid , aga ma ütlen lihtsalt niimoodi kõhutunde pealt , et mitte kõik Vene kodanikest relvaomanikud ei suhtu Putini Ukraina-vastasesse sõtta negatiivselt . mis definitsiooni kohaselt liigitab nad Franki , Franco-aegsesse Hispaaniasse viiendaks kolonniks , ja nad tuleb nagu ütleb Vladimir Putin , demilitariseerida . kohe kerkib küsimus , oi , me peame seadust muutma , oi , me peame seda teist ja kolmandat . tegelikult vist isegi ei pea , põgusal pilgul tundub niimoodi , et me võime lihtsalt ütelda , et sõjas oleva riigi kodanikelt meie neutraalse riigina võtame relvad ära . register on olemas , muidugi see on päris suur operatsioon et ütleme , et kui me vaatame Eesti tavalist politseipatrulli , kus on alati üks näpsuke tüdruk , tragi tüdruk , aga noh , kahju oleks nagu kahte politseinikut saata , et sa pead tegelikult päris palju politseijõudu saatma selleks . aga see tuleks nüüd lähema kahe nädala jooksul ära teha . ja minu pärast nad võivad kaevata Euroopa sinna ei... inimõigud , mis , no sinna Strasbourgi , sest nad just astusid välja kaks minutit enne , kui nad välja visati . et , et jõudsid napilt välja astuda , järelikult esitage oma kaebusi sinna , kui vaja . aga ma arvan , see on tõsine asi ja viis aastat tagasi jõudis see lihtsalt minu silme alla sel kombel , et Euroopa Liit tahtis teha relvaseadust ringi ma ei mäleta , kas see oli Soome kooli tulistamisest või kuskilt nagu see asi alguse sai . ja siis oli näha seda Kremli soft power'it , et , et mitte ainult EKRE ja Salviini ei viskunud äh, äh, kaitsma äh, relvaõigust ja relvavabadust . aga väga paljud teised äh, äh, , täitsa ootamatult inimesed tulid ootamata nurga alt ja põhimõtteliselt torpedeerisid seda , et me Euroopa direktiivi kohandamisel või omaksvõtmisel oleks saanud selle vaikselt juba ära teha . jäi tegemata viis aastat tagasi , no tuleb nüüd ära teha . kui me ei tee , siis on nagu vennad klitskood Kiievis . et kui peaks minema jamaks , siis meil on siin Tallinnas üks lisaprobleem . et peame käima ja vaatama , et kes siin mis asjaoludel püssi kannab , mida ei oleks tollel hetkel vaja . ja no viimaseks muidugi sümboolikaasjus , ma arvan , et ma tõesti olen viimane , kes tahaks Z tähte ära keelata . ja , ja ma arvan , et kogu selle Ukraina sõja huumor ongi selles , et et Putin millegipärast märgistas osa oma sõjatehnikat Zelenski jaoks Z tähega , aga , aga et et see tähe ärakeelamine võib-olla , no jah , aga samas sõdiva riigi toetamine sümbolitega ? on küsimus . jättes Z tähe rahule , siis Georgi lint , kus ta peaks ära keelama ? siis peaks A Kristiga ära keelama , me oleme seda vaidlust vaielnud , kadunud vilistlane Ain Kaalep tõestas väga veenvalt , et Mein Kampf'i ei pea ära keelama . iga normaalne inimene saab ise aru , et see on nii loll jutt . ja samal põhjusel me ei ole ju ka mingit Stalini teost kuskil põletanud . me lihtsalt oleme sellest aru saanud . kahjuks me peame möönma , et meie hulgas on inimesi , kes ei ole normaalsed ja kes tahavad Schumani deklaratsiooni ehk Euroopa Liidu loomise päeval , üheksandal mail . mingi tekstiilelemendi kaudu moonduda Colorado Mardikaks ja ärritada meid . okei okay, , me tulime neile vastu Pronksiöö järel , me viisime nende sümboli . mis oli muide isegi alguses võib-olla isegi meie sümbol natuke , aga mitte sümbol , aga vähemalt meie kunstniku tehtud noh , viisime ta sinna sõjaväekalmistule , jällegi tulime teile vastu ja nüüd on nii , et kui valitsus pöördub ja mitte ainult valitsus , vaid ka kõik need vene häälte peal elatuvad parteilased , Yana Toomi pean silmas , aga teisi ka , pöördub venelaste poole . et kas te nüüd antud olukorras oleksite nii kenad ? ja jätaks selle üheksanda mai voorimise ja meie ärritamise järgi . sest ärge tulge mulle rääkima , et te mälestate oma esiisasid Berliini lahingutes . me teame küll , miks te seda teete , me lihtsalt kokkulepitult teeskleme , et meie arvame , et te teete seda , mida te ütlete ja teie arvate , et me ei tea , mida te tegelikult teete . lõpetage ära , kas jätate Marsi ära ? kui jätavad , fine , mina eksisin , lepime ära kui ei jäta , mis ma arvan , et nad ei tee seda , vaid see aasta tulevad ikkagi just üheksandaks maiks , nad saavad ükskord aru ka , mis toimub ja siis neil tundub , et neile on liiga tehtud ja siis nad tahaksid hirmsasti seda masendust , mis neid Ukraina rindel fašistide poolt on tabanud , kuskil välja elada . ja et seda ennetada , selleks arvan ma ka , et sõjaolukorras hõdival poolel Ukrainal , keda meie riigina toetame , on kindlasti väga puudus laskemoonast ja muust . ja noh , öeldakse , et saatanad võtab ainult hõbekuul , aga ma arvan , Putinit võtab pronkskuuliga ka väga hästi . poiss ei pideks , valame välja , saadame ära . Adam , sul on siin mingid liinid juba sees , kuidas saab hästi kiiresti saata ja tõesti , miks peaks surnute kallale minema , sellepärast , et te ise kasutate neid valel otstarbeid . kui me need asjad kõik ära teeks nüüd Lenini sünnipäevaks , kahekümne teiseks aprilliks , siis ma arvan , et me võiksime ennast tunda tugevama , integreerituma ja paremini kaitstud ühiskonnana . et näis , mis sellest saab , see on lihtsalt minu vaatenurk asjast . ja nüüd hästi kiirelt , sest tõesti lõpetan, et, ähm, palju, et, et tõesti ma olen juba kolmkümmend viis minutit siin häälitsenud , see on pindlik , kohe lõpetan , et lõpetuseks siis nõnda palju , et , et tõesti , ma olen nende inimeste hulgas , kes on püüdnud suurele vene rahvale andestada minu väikese rahva kallal toime pandud okupatsioonikuritegusid . et vähemalt sellel määral , et ma ei alusta iga oma päevade alla selle nina alla hõõrumisega siinses kooselus . olen suhtunud leebelt nende kindlumusse , Nõukogude koolisüsteemi edasikestmisesse Eestis ja nende väljaastumistesse Eesti Vabariigi äh, annekteerimise ja Ruski-Mirri pooldavatel sündmustel ähm, . ma vaatasin , neil on kaks mingit erilist Kremli ööbikut , üks on Solovjov , Solovjov ja Kiseljov või ? voh , jah yeah, , üks neist oli mingi erilise randi püstitanud sinna Youtube'i seal , kus ta kõik lubas maatasa teha ja kõik , oli need vaesed ukrainlased , kõik , mida ta nendest arvas ja . ja mõtlesin , et huvitav , et , et kas mina kestaks esimesena välja tema saates nagu otsesaates olemist . et ilmselt ei kestaks , et see on ju noh , normaalsed inimesed täiesti väljakannatamatu asi , mida teeb . ja siis mõtlesin , et mis siis oleks ? kui küsiks vana käest , et mis sa lärmad siin , et mis asjast koosneb vene kultuur ? Puškin oli neeger , Lermontov oli šotlane , Tšaikovski oli homo . nii , vot , ja mis järgi jäi ? et mille nimel mees võitled ? ja et ja siis küsiks veel , et , et kuule , Kisseljov , et , et kui sul on nii suur ja tark rahvas , aga et Karl Bentz tegi juba sada viiskümmend aastat tagasi oma tütrele mänguasja nimega auto . et kui teie ei suuda sada viiskümmend aastat hiljem ikka veel iseseisvalt autot toota , isegi seda Dracula Renault'd , mis on , ega seda te ei suuda teha , te, mis te tahate ? sada aastat pärast seda , kui lennumasin leiutati . ikka lendate mingisuguse liisitud lennukitega ? noh, noh , okei okay, , käekellast , pesumasinast ja muust peenemast ma ei hakka üldse rääkima . nii et me saame neile vastu igal juhul ja tegelikult on vaja keskenduda sellele , kuidas üheksandal mail pidada Ukraina võiduparaadi . ja nüüd ma püüan heaks teha kõige viimase repliigina selle , et mõtlesin , ma ei ole kunagi ukrainlastest midagi pidanud ega midagi teadnud , aga eelmine aasta mul õnnestus esimest korda tundma õppida ukrainlasi , noored lapsed , edasipüüdlikud , haritud , kõik väga korralikult ja siis üks nendest oli sealt pärit , mis linn on nüüd selle kirde Ukrainas , Suumi . ja , ja siis meil nagu see kontakt hakkas , ma tean , et tema vanemad elasid seal ja õde kahe väikse lapsega jäid ka sinna nagu kotti . see tekitab , eks ole , kui sul on isiklik tuttavus , see tekitab hoopis teise tunde , eks ole kõikidesse kindrali arvestustesse , et langes kümme tuhat sõdurit , on ükskõiksus , aga langes minu sõber , see on hoopis teine asi , langes minu vend , õde , nii . ja , ja kirjutasin neile siis ühe meili ja . ja mitu aega ei saanud sellele vastust , aga siis eile ta kirjutas , et et õde sai siis lõpuks selle kuuenda katse peal humanitaarkoridori kaudu oma nende lastega välja , lapsed on vist seitse ja viis . ja aga , et vanemad otsustasid , vanemad on just minu vanused , et nendel ei ole kuskile vaja minna , et see on Ukraina . kusjuures need vanemad alles nüüd hakkasid õppima ukraina keelt , neil ei ole elu sees , nad on kogu aeg ukrainlased olnud , aga neil ei ole elu sees seda keelt vaja läinud selles regioonis . ja vanemad ütlesid , et mis surm siin või Siberis , meie jääme siia , aga muidugi lapsed , pange pommide alt punna . ja , ja nüüd uh, ma küsisin luba ka , et kas ma võin seda katkendit lugeda ja ma loen . Recently my mom got a package of her pills against high blood pressure from a friend . So now my parents say that compared to other people They are very lucky and have everything that they need. Their hobby to grow potatoes, carrots, onions, etc., and store them in a basement near their flat together with canned cucumbers finally has some positive outcomes. Some days ago, my father also managed to buy three kilos of flour and said, that it would be enough to wait for Putin's capitulation <laughs> . What a spirit . no aitab ka . aitäh ära kuulamast . oh , kohe olemas . tutvusta siis ka mikrofoni . Aguets söötus kuuskümmend neli kaks , nii et ma olen Indreku põlvkonnas võib-olla isegi natukene ees . igatahes ma lihtsalt tooks tähelepanuks ühe pretsedendi , mis ameeriklased tegid peale , kui jaapanlased pommitasid Pearl Harborit , et kõik jaapanlased , kes olid läänerannikul , väga kiiresti pandi koonduslaagrisse paljudele anti valik , oled laagris või lähed idarannikule ja , ja leiad töökoha ja aitad majandust toetada , aga ma lihtsalt viskan välja , et lääneriikidel on see pretsedent seatud just eriti Ameerika poolt . nii et see ei ole küsimus , see on lihtsalt ajalooline kommentaar , ma tänan . ja kui ma tohin sellele kommentaarile vastata , siis tõepoolest et... , siin ei ole faktilist vaielda midagi , tõsi , ma olen tähele pannud , et Ameerikas aeg-ajalt on mingi keritud seda ka , et kas see oli sõjaõiguslikult või kuidagi , et kas me tohtisime inimesi karistada grupikuuluvuse järgi ja nii edasi . et võib-olla tõesti Ameerika seisukohas on see veel väike erisus , et need jaapanlased ehk ei olnud kõik seal Jaapani keisrialamatena , vaid juba võib-olla Ameerika kodanikena aga meie siin räägime konkreetselt ainult Vene keisri passi teadlikult valinud isikutest . et põhimõtteliselt jah , ma ei kujuta ette muidugi , et millist kasulikud tööd nad võiksid teha Võib . võib-olla õpetaks autot tegema <laughs> . aga , aga et söötuse osas on sul ka õigus , Agu , jah , et et sa ütlesid kuuskümmend neli , kaks , jah ja. ? auväärt ma sündisin söötuses kuuskümmend neli , üks <laughs> . aga ei , päriselt ka ma mõtlen seda , et , et tõsi , nad on ju suhteliselt korralikult käitunud praegu . et ei ole liiga palju meid ärritama tulnud aga see tuleb ainult sellest , et nad on nii , noh , nemad ju ei näe ainult Vene televisiooni , nad näevad muud ka . Nad ei suuda ära seedida seda , et kuidas meie need armatad ja T üheksakümned nüüd nii halvasti seal edenevad . kui need edeneks , me ei kujuta teiega ette , kus nad juba roniks . Toomkiriku tellingute peal ja lärmaks igal pool . üheksandal mail nad ka on siiamaani siin sinu prognoos , mis siin toimuma hakkab , nende nii-öelda rohkem kui kuu aega siin olnud venekeelsete inimeste ja siia just saabuvate venekeelsete ja ukraina keelsete inimeste vahel ? see on päris kompleksne küsimus selles mõttes , et , et venekeelsed inimesed võivad olla ka Ukraina sõjapõgenikud kellel , minusugusel inimesel on väga raske tänaval vahet teha , et kumma venekeelse inimesega või mis laadi venekeelse inimesega on tegemist . ja kindlasti see idaslaavi keele kasutajate arvu tõus omab mingisugust asja , teistpidi , ma arvan , isegi viiskümmend tuhat sõjapõgenikku Eesti suudab ära menetleda küll , kui me ka ennast kokku võtame . ja , ja esialgu on nad ikkagi väga taltsad , nii nagu meie esivanemad olid nii Rootsis kui Ameerikas , sest võõras ühiskond , kõigil ei saagi olla Singeri masinad kaasas ja kõik ei oskagi õmmelda ja et nad sõltuvad nagu põhimõtteliselt meie armust , kui nii võib öelda . ja ma arvan , et seda , ei peaks meil puudust tulema , et me saame hakkama küll ehm, . mõnes mõttes ma arvan , et ka kohalik , kohalik venelane , kes on ikkagi kolmekümne aasta jooksul siin elanud ja tähele pannud , kuidas elu käib , aitab kaasa , sest ta võib-olla tajub , et see on ka temale endale meie ühiskonna vaatevinklist perspektiivikas ja kasulik tegevus , et humanism võib osutuda ka kasulikuks , mitte enese , ennast vigastavaks . küll aga ma arvan , et meil tekib terve hulk probleeme umbes just nimelt kuu või kahe pärast . kui see esimene šokilöök saab läbi , noh , kuidagi oleme , siis tulevad need reaalsused et tegelikult tööle mind keegi nii väga ei taha või vähemalt ei ole sellist tööd , mida ma tahaks teha . kooliga tulevad küsimused , sest mis seal salata , lihtsam on venekeelne kool , samas venemeelset kooli ei tahaks . Eesti keelne kool on raske , no siin on mingid , eks ole , listist ka läbi käinud need mingid veebipõhised võimalused et ma usun , et need võimalusi on , aga , aga just see probleem , et , et sõda võib ju ära lõppeda . aga noh , pärast seda äh, putinistliku Punaarmee niisugust lauspommitamist ja kogu seda infrastruktuuri purustamist , seda me ei taasta ühe kuuga , ühe aastaga , ei taasta . Niguliste kirik taastati , kui mina olin laps . ta seisis pommivaremest kakskümmend viis aastat pärast seda . ja Harju tänava esistaja ei ole taastatud siiamaani , kui mõtelda nii , see on pommitamise tulemus . et siis hakkavad need asjad , et kas me , noh , algul kõik ütlevad , oh , varsti lähme tagasi . ei lähe . et siis tekib pingeid kindlasti aga see on huvitav , et mis selle nii-ütelda slaavi sise olukord on , et kuidas see siia peegelda , et ma ei usu iseenesest , et nii-ütelda trepikodade kaupa hakkaks , et , et moskallid koguneksid ühte paraadnasse ja ukrainlased teise , aga mine tea , sest et Vene aja lõpus , ometigi Lasnamäel nii oli , et vahetati ju trepikodade kaupa ikkagi , et noh siin hakkas nagu dominant vale olema , katsume mujale minna . ei tea , kuidas see läheb . ja noh , kindlasti , kindlasti ma arvan , nii tugev on meie riik küll , et et mingid niisugused äh, west side storyt äh, nagu tänavatel igaõhtuselt ei näe , eks ole , et äh, arvet eendamist . aga raskusi tuleb , et et selles mõttes me ei ole niisugused eksperimenti ju tegelikult oma ajaloos nagu saanud . ja siis veel sekkub veel see noh , mis meil on siin seoses selle ülikooli , eks ole , et et rektorid otsustasid , et vot ei võta sõdivatest riikidest üliõpilasi , eks ole , no . liberaalne vastulause oli , et oot-oot-oot , peame võtma . et me ei saa ju tarku ilusaid noori grupiviisiliselt karistada mingi nende valitseja otsuse eest . mida rohkem sellist kontingenti , võttes kõrvale nüüd Vene või Valgevene , aga noh , ka Ukraina suured tõenäosused , see lingua franca on inglise keel . et ma arvan , et kui optimistlikud ka praegu sõjapagulased ei ole , et oh , me oleme väga tänulikud ja õpime teie keele ära . kolme kuu pärast on , selgub , et noh , õppeangliski , õppeangliski , milles küsimus , et ähm, siin niisuguseid aspekte tuleb palju . ja indiviidide tasemel särtsu palju , aga noh , ma arvan , et mingi niisugune elamufond peab meil vastu ma ei tea , kui palju töökohti on , sest et eks me omaenda esivanemate lugudest teame , et väga kõrge väljaõppega doktorikraadiga inimene võis väga kõvalt Rootsis väga lihtsat tööd teha alguses . keegi ei kutsunud teda kohe ülikooli ja et eks nad peavad natukene . ei ole lihtne see põgeniku staatus , et nad peavad sellega kohanema ja kui nad seda ilusti välja mängivad , siis ma arvan , meil on siit võita . ja ma ei näe ka ühtegi põhjust , miks nad peaksid hakkama siin järsku Georgi lintidesse mähkuma ja ütlema , et . ma ei näe põhjust . lõpetuseks ah, , palun . vilister Miil töötus on ilmselgelt noorem , üheksakümmend kuus-üks no, , pole hullu . päris hea juba . <küüks> aga küsimuse järgmine , ma pigem pakun niisuguse mõttemängu sulle välja . kujuta ette , et sina oled nõunik , kes on palgatud Kremlisse . mitte rublade eest , aga noh , mis iganes , sa oled kokkuleppele jõudnud , sul on täiesti väga hea tehing . ja sul istuvad selle imepika laua taga seal siis Putin , Šoigu , Lavrov , võib-olla veel keegi neljas , ke- , ke- , keda sa ei tunne , aga las ta istub seal . Gerassim . Gerassim , no hea küll , sa ütlesid Gerassim , las nii . istuvad siis neli seltsimeest või härrad , kuidas iganes seda nimetad , ja küsivad su käest , vaata , tark mees , nagu sa oled , kuskilt läänest ja nii edasi , tead need lääne trikke ja nii edasi , mis nõu sina annaksid meile , kui me tahaksime sellest jamast kuidagi niimoodi välja tulla , et noh , saaks kuidagi niimoodi välja tulla , et me läksime enam-vähem nagu terveks ? ma ei tea , mis nõus annaksid , mingi kolm-kolm ideed , kuidas nad peaksid , kuidas me peaksime toimetama , et kogu selle jama , mis me kokku kirjeldasime , sealt me tuleksime terve rahaga välja , nii et me ei läheks kuskile tribunale alla , nii et me vara jääks alles ja , ja ühte-teist võib-olla veel , eks mingi positiivne pakett sinu kui targa lääne siis salajase no. nõuniku poolt ? no teatavasti Vene tsaaride traditsiooni kohaselt nõunikul lüüakse esimesena pea maha <laughs> . aga , aga see on hea küsimus see on hea küsimus . no ütleme mina esimese nõuandena annaks , et tõmmake nüüd tagasi , et katsuge asi , kõik , et seal veel elus on , viige koju . et noh , seda ma tean , et te vabandust paluda ei saa , seda ma ka tean , et te ei saa öelda omas kodus , et me täiesti fail isime , et te peate midagi näitama , mis te saite . et siin on teie ainus lootus see , et Ukraina ütlebki mingil hetkel , et ja küll , et satsele Krimmi siis väga raske , et Ukraina poolt öelda , aga noh , ega Soomel kerge ei olnud ka karjalast loobuda . aga no see on nagu juba juhtunud fakt , et seda võiks nagu proovida . kuidas mitte tribunali alla sattuda , see on eh, , siin tuleb loota lääne demokraatiatele , et nad lihtsalt kümme aastat eh, noh , koguvad seda materjali ja siis tulevad juriidilised protsessid kümme aastat ja no ma kardan küll jah , et seal lihtsalt ei ole nagu kedagi anda sinna ja minu meelest need palju lihtsamate riikide orvaatide ja kes need kõvad mehed olid seal serblastel ja et nendel võttis viisteist aastat vähemalt enne , kui üldse nagu hakkas asi kuskile liikuma . no aga lühidalt annaks ma tsaarile muidugi nõu , et katsuke normaalseks hakata . nii lihtne ongi . et võtke omaks need niisugused elementaarsed mängureeglid , jah , me teame , et kapitalismlikul süsteemil on palju vigu , me teame , et liberaalsel ühiskonnakorraldusel on palju vigu . me teame ka , et demokraatia on väga suurte probleemidega süsteem . aga et no kui te mängu tahate , siis mängige reegli järgi , kui ei taha , fine , sõitke Zaporožetsiga . ja noh , mis neil veel . ei äh, , originaalis on ta ikka Fiat Cinquecento ja praegu on ta jah , muidugi jäänud äh, homoseksuaalide ja narkomaanide territooriumile . ja võib-olla isegi ja et peab . voh , see on Opel . aga ei , ei , no seal ei ole nõu anda , ma arvan , et et kogu lugupidamise juures tähendab , kui saja kolmekümne miljoni rahvas on jälle otsustanud , et , et esimene diplomaat ehk välisminister , kes on vist peaaegu sama kaua olnud ametis kui Kromõko nõukogude ajal . et noh , kui see on kremdelakrem , mis meil välja panna . no mis kuradi asi ? see on nagu mingis Disney stuudios , et leidsin kivikirve , panin lipsu ette , küll on küll on nüüd terav tööriist , no ei ole , tähendab selliste inimestega , kellel puudub igasugune usalduskrediit , ei ole tegelikult millestki rääkida . et põhimõtteliselt õige nõu välisnõunikule oleks , et minge nüüd sinna seina taha ja teil ju on see . et te olete fail . siis hakkab sealt kostma kohe jälle seda juttu , aga ma näitan sulle ühte videot , kus mul on üheksakordse helikiirusega üks ilgelt äge pomm ja siis pead talle näitama jälle seda allveelaeva Kursk seal merepõhjas , et see sul ka oli , näe <laughs> <laughs> . vilistlane Martti Soosaar , üheksakümmend üheksa , kaks , nüüd niisugune noh , kindlasti ka kõiki huvitav sinu nägemus , mida sa koos Nõit Naast ja , ja Kirsti Timmeri taro kaartidega oled lihvinud , et kuidas Putin lõpetab ilgormang. Igor Mang oli kindlasti ka seal seltskonnas , aga , aga jah , et kuidas Putin lõpetab , mis sa arvad ? mina ei pea siin midagi arvama , sest ma lugesin selle kohta mingit kirjatööd . ja seal oli nii kirjas , et Putin läks oraakli juurde üt, , ütles , et kas sa näed , mis minust tulevikus saab . oraakli ütles , oi , näen , sõidad limusiinis , palju rahvast on tee ääres , kõik lehvitavad ja rõõmustavad . ma ütlesin , seda ma näen ise ka ei , seda sa ei näe , kirstu kaas on kinni <lustus> . nii et . mis enne seda ? palju pahandust , no see ongi see , et vaata , kui sa oled nii keskpärane mehike , eks ole . et sa oled loonud nagu suure vaevaga mingi imidži , et sa oled nagu tšekist ja luuraja aga tegelikult sa oled lihtsalt selle piinamise peksukambriatriaadi mingisugune keskmine lihunik . et mis sa teed siis ? jah , küsid jällegi rassimaid , on mul veel neid pagana rakette ? noh , kas on ukrainlastel veel mõni kino või haigla või mõni noh , paneme neile . et ta ikka enne teeb nii palju kurja . ja sellel on ohvrid , reaalsed ohvrid . kuigi noh , optimismi on ka , sest nagu ma aru saan , on ta lasknud sellel vuntsidega Putinil , Peskovil ütelda , et et Ukraina saab olema demilitariseeritud Rootsi eeskujul . ja vot siin , siin rootslastel on mõtteainet <laughs> . aga ma ei tea , läheks sinna hakkame sinna ruumi , liikume ka . see on niisugune ma... hea mõistlik , mõistlik . mõte ka , millega lõpetada . jaa eh, . siis Tallinna koonduse poolt sulle ka siis sümboolse kingitusena , tänutähena eh, , siis meie kahekümnes album ka . me täname Tallinna koondust ja aitäh, kõiki , aitäh , aitäh eh, ! järgmine nädal kohtume taas , siis kuulame tõenäoliselt väikest kõnekoosolekut eh, sii- , Tallinna koonduse ajaloo teemadel . Tallinn , aga on see enda ajaloo teema teemast uh, ? see on äge . üheksakümnendad ja kahe tuhandendad . esineja veel on natuke lahtine , aga jah .